Phaikuni niphai throk arni KUYA, TNT, LYDC, KHDRC, KALU, KAYO, SYDC, KAIPO, KFA atum pen chenglok song krethrok hamphang asong atum chelangsi Diphu Ru Semson Sing Ingti amir biri along kachesong padopon. Bangso kachesongpon ahut kaningjepon ke Forest and Environment asaikam along Grade 3 pen Grade 4 kachoklembom bang 340 atum aphan chokomar anghoi pen kethan-etji pura show cause notice kipi ke chokche. Athe lahai chokomar atum ningkan kep soselo chokomar choklemdet pen kangthan thuji pu aron ave. Lapen lahai atum nonsi interview kipidun thunang pu arta kilitdun tang atum ta dotanglo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council atum labangso show cause notice abang che-en thudetsi kai ateng kachoklem thulong nangji pusi ningjepon. Mane sit in demonstration, indefinite protest against pusi ladak Forest Department aphansi abaha pensi nelitum kedo. Lasi non abang ke alangli atum mihet jong media alongsi pilo, neli ke thanthelo, lapen alangtum aphan show cause aphuthak nangchipilote neli ke kai atengsi alangtum aphan pachiklem longpo pusi alang kethan. Laso atengsi nelitum ta hamphang ason do-an sitame nelitum ta chingvailo, chekroilo, alangli ta Karbi Anglong along kethe kedingnei abangphulo, alangli Doctor Tuliram Ronghang, lasi alangliphan ta chorolo, alangli ta Karbi Anglong arat aphan kachinghon kethe ketheklong ajoinesi nelitum ladak sitame nangchetonglo, lasi nanglitum aphan nanghang nangkok apthe ke lapulo. Alang kerapdun pusi kipu. Jongsi kerapdun pote nelitum ta alangphan nelitum laso apot welcome lo, lasi nelitum pini hamphang asong do-an tame nelitum iphi chirusi temporarily indefinite abang ke nelitum alomso aphan pasang nangkoklo, lasi neli puji kevangji arni alangli atumi alam ateng abang dothip nang, lapen aphi chiruredet nang, lahenlo nelitum hamphang asong abang kehang ke, lasi nelitum alangliphan choringrilo. Lapen non Forest and Environment asaikam along kachoklemdun aphan show cause notice kipi apot chi-withdraw thura kai ateng pachiklem thu pame nangpo. Kali pute nelitum song krethrok hamphang asong atum kachesong padopon nangkokpo puta ningjepon. Temporary system si pini kechemandet asonlo, sitame lake nelitum withdraw pu kali, jongsi alangli alam ateng pen jongsi pachokchedet ma pasuli pipedet pote nelitum kachesong abang nelitum ingtonte. Lake nanglitum media pensi nelitum ningjedaklo. News report, Karbi Anglong Live.